la partie commande كاين واحد tu vois mais نتوما qu'est-ce que vous intéressez la notation كاين la notation pour le code وكاين la notation pour l'exécution وكاين la notation pour la base données راح نشوف الكود l'exécution اللي هو داخله فيه لي شارت graphique تو لي fonctionnalités tout راح نشوف la base donnée est-ce que la base donnée vous avez créé uniquement les objets ou là vous avez créé une base donnée par les collections ou bien vous avez créé la base donnée par SQL. On n'a pas encore fait ça, je veux dire, le module. On a مازال ما je veux dire بالي بلي ماهيش حاجه بصح شوف كي يشوف واحد par exemple elle كيما نقولها elle a consacré un peu de temps pour apprendre des choses supplémentaires يستاهل نعطيولو une note supplémentaire ولا لا اسكو كيما لي زاد قرا فهمت وهي مش راح نزيدو 5 ولا 10 هي لا شارت جرافيك لا باز دوني راح يكون بتيت ديفيرونس نكريو لو بتيت ديفيرونس باللي بين الانسان اللي اجتهد وبين الانسان اللي كيما نقولوها جوست لا تسكي لابري فهمتني aussi madame là خاصنا un peu juste pour encourager les gens مش راح نقول لك انا قلت لك لا شارت جرافيك ولا باز دوني مش حنحط عليهم دي بوين هو لا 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 ماجوريتي تاع لي بوين راح يكونوا على الكود ولي فونكسيوناليتي تاع البروجي mais la charte graphique la base donnée c'est juste pour make كيما نقولها pour faire la différence entre les étudiants qui sont avancés par rapport les autres هذا ما كان donc ce sera pas 10 points sur le code et 10 points sur le non ما نديرش شوف حاجه اللي قريناها نمدوا فيها لي بوين بزاف بصح حاجه اللي ما قريناهاش جوست دي بتي بوين برك جوست pour encourager les gens pour travailler plus هذا ما كان هذاك يغابل كيما في مش حنحط على شارت جرافيك 10 نو لا الكود هو اللي حيكون عليه لي بليبار تاع لي بوين لي زوت راح يكون فيهم 4 ولا 3 4 oui il y aura pas une partie dans la notation qui m'a projet dans le premier semestre il y avait une partie sur l'innovation carrément donc 5 points sur l'innovation même le can un bon projet on aura 5 points en moins donc sur le note plafond juste pour avoir la note كيفاه يعني note plafond ما كاينش note plafond في لي موديل باغ اكزومبل نقول لك بلي نوت بلافون باغ اكزومبل 13 ولا 14 كاين اللي خدم يدي لا نوت تاعو اللي ما خدمش ما يديش ما انا جو في با فير ليغاليتي بين واحد ما خدم والو يدي باغ اكزومبل 13 وندير البلافون تاعي باغ اكزومبل 15 ونحط اللي خدم يعني اكسيلون نحط له 15 ما عنديش اللي عنده الحق في 18 19 يدي اللي ما عندوش الحق ما يديهاش فهمت هذا واش حبيت تسقسي Non, j'avais pas un plafond في الآخر puisque ما كانش من هذا اللي خدم يدي. Qu'il travaille, il mérite une bonne note. Une autre question. نعم كيفاش هذيك تاع كوليكتور ما فهمتهاش كيفاش نخبيو لي دوني قلت لنا اس كيو ال وكاين ستاتيك ولا ميثود تروازيام سي درتو لي كوليكسيون مازال ما درتوش لي كوليكسيون الري ليست نو درتوهم نورمالمون درتوهم ما تقدر لي الري ليست هذوك ما كان سيتادير لي دوني تاعك باغ اكزومبل ان كليون سي هادو لي كوليكسيون الري ليست الهاش لي ليست هذوك لي ماب و انسي دو سويت سي سون لي كوليكسيون statique c'est juste créer les objets par exemple client A client par client C1 new client ومن بعد تعطي له لي بارامتر لو نو البرينو زيد كريو الكليون 2 الكليون 3 الكليون 4 ونيا اوكين ليست c'est-à-dire les clients هذو ne vont pas sauvegarder dans une liste ولا dans une collection هذه c'est statique او مادام même لا نوت تاع اللي دار اس كيو ال كيما اللي دار تاع نو هاني واش حبيت نقول لك نو ماهيش
راني واش راني نقول لك كاينه une note pour le code كاينه une note pour l'exécution les fonctionnalités كاينه une note pour la base donnée donc la base donnée اذا خدمها statique يدي une note اذا خدمها par exemple dynamique avec les collections يدي mieux que اللي خدم statique اللي خدم بال SQL ça sera la note complète ولا mieux que ومش حنحط la base donnée عليها 6 ولا 7 ولا 8 non la majorité تاع لي نوت راح يكونوا على الكود ولي فونكسيوناليتي ولا ليكزيكسيون تاع فهمتني سي جيست بور انكوراجي لي جون مش واحد تعب وقرا حاجه جديده واش حبيت تقول لي دار لي كوليكتور اسكو لوبجيكتيف تاع البروجي هذا نص العلامات الاخرين مي شوفوا l'objectif تاع البروجي هذا سي با دو بروغرامي جوست programmer une application pour avoir une note في l'examen احنا ولا رانا نديرو لي بروجي pour vous préparer plus tard pour le marché du travail pour être un développeur parce que راكم تشوفوا Java c'est intéressant ou il est très demandé في le monde entier en tant que développeur. C'est pour ça وعلاه نعطيوكم des projets pour donc tu vas créer un petit projet avec une petite par exemple interface ولا malgré dire un bouton quelques هنا والحالة مش شابة mais plus puisque vous n'aurez pas le temps pour faire une chose complète mais plus tard كي تخرج ان شاء الله un développeur يقول لك جافا ما تستخلعش تقدر دير une application complète ou une application d'une manière professionnelle parce que déjà عندك les bases فهمتوا لي بروجي اللي راهم يمدوكم فيهم لي زونسينيون اللي راكم توجور راكم تشكوا منهم سي با نوتر لوبجيكتيف تاعنا سي جوست بور افوار نوت رانا باسكو فوزيت انفورماتيسيان رانا نبريباريو فيكم après باكي تخرج من الجامعه ان شاء الله كي tu auras un poste avec les qualités اللي راكم قريتوهم ما تقول ما قرينا والو ولا ما شفنا والو فهمتوا ميم تتعلموا تقراو وحدكم واضح وي هاني كيفاش معليش دير لنا اكزامبل تقول لنا كيفاش ديرها باس كيو ال بون نبعث لكم كيف ندير لك اكزامبل باغ اكزامبل تكري اون انترفاس بالدلفي نو مش بالدلفي راك تقرا tu vas faire par Java tu vas programmer par Java اوكي في ليكليبس ولا نت بينز راح تلقى كيما تكريجي كرييت باغ اكزامبل كلاس ولا انيميراسيون راح تلقى جي فريم سي كرييت جي فريم راح يخرج لك ان انترفاس كيما الجور تاع دلفي تحط لي بوطون تحط لي مني تحط لي كومبوزون غرافيك كيما خدمتو في الدلفي مي هي في النت بينز من بعد لي بوطون كليكابل هذوك اللي كنتو تبروغراميوهم بالدلفي هنا نو راح تبروغراميوهم اون جافا ابري كاينه ان بارتي دو كونيكسيون من جافا لا باز دوني الاس كيو ال الاس كيو ال اللي درتو في الدلفي نورمال تخدموا بالاس كيو ال نورمال جامي دو لا في ايشونج تكري لا باز دوني تاعك بالاس كيو ال كرييت تيبل وتحط لي زاتريبي وعلى فان لك بريماري كي لا الاس كيو ال نورمالمون كامل تعرفوا تخدموه قعدتكم لا بارتي كونيكسيون كاين بارتي كود اكتب في جوجل كونيكسيون جافا الاس كيو ال يعطيك واحد البارتي دو كود تحطوا البارتي دو كود هذاك واش يدير يكونيكتي لك من البروغرام تاعك للجافا ومن بعد ابارتيغ من الكود هذاك تو فا اكزيكوتي لونسومبل تاع لي ريكيت باغ اكزومبل اذا عندي ان بوطون ريشيرشي ولا اجوتي كي تكليكي على اجوتي كيما دالفيك تكليكي على اجوتي tu vas faire deux choses. La première chose, c'est connecter à la base de données. La deuxième chose, exécuter la requête qui vous permet d'ajouter, par exemple, un client dans la liste des clients. C'est insert into values les informations les saisies فيها دوك les champs saisis. فهمتوا قريتوا دلفي
الو مانيش نورمالمون في لاباز دوني قريتو في لاباز دوني vous l'avez vous déjà vous avez après هذاك شوفوا لا ميم مانيير كيما كريتو لي زانترفاس في الدلفي راحين تكريوهم في اكليبس ولا نت بينز. واش راهي لا ديفيرونس؟ في الدلفي كنا نبروغراميو هذيك البروغراماسيون تاع دلفي ونكونيكتيو لا باز دوني كيما لا ميم شوز صح كيما كريتوها في الدلفي تكريوها في حتى لا ديفيرونس جوست في لا كونيكسيون بين جافا والاس كيو ال. جو في فو شيرشي من بعد لا بارتي كونيكسيون من جافا الاس كيو ال نبعثها لكم. هذاك المورسو دو بروغرام فا ريبيتي بليزيور فوا واش راح تتبدل غير لا روكيت ا اكزيكوتي وخلاص. لا كونيكسيون لا باز دوني تقعد كيفها تتبدل غير بارتي تاع ليكزيكسيون دو لا روكيت. مره باغ اكزومبل اذا لو بوطون هذاك بوغ اجوتي باغ اكزومبل ان كليون لا بوغ اجوتي ان كوموند راح دير انسير انتو فاليوز لي انفورماسيون سيزي دون لي شون هادوك سيزي. سينو يدارو شيرشي راح دير او لا موديفي سي ابديت لي ميم شوز كيما نقولوها ابخي دون الاس كيو ال يبقاو نفسهم في كما يتبدلوش في لا بروغراماسيون باسكو اون فا بروغرامي لا باز دوني توجور باغ اس كيو ال. مادام مي الكود اللي دومونديتي في البروجي يبقى لا ميم نو j'ai pas compris la différence بين كونيكتيو مع SQL و جافا. اسكو الكود واش رايحين نطابيو في الكود يبقى فيكس باغ اكزومبل لي ميثود هذوك اد و ريموف ولا راحت لا كونيكسيون طويله. Hani, la programmation doit être en Java. Si je trouve un code avec langage C ou là avec un autre langage, ça sera noté 0. Inch'Allah, d'accord, merci. Alors, pour l'interface, on utilise NetBeans. Si NetBeans, bon, pour l'interface NetBeans mieux que Eclipse, mais même Eclipse, Fanny fait la partie graphique. Juste, il doit ajouter les plugins de graphisme. D'accord. مادام واش هاد لي ميثود اللي قلتيني عليهم مادام Oui. واش هاد لي ميثود اللي قلتيني عليهم في نكونيكتيو بهم مع لا باز دو دوني؟ C'est pas méthode, c'est un morceau de programme. كاين فيه 4 ولا 5 لين 2 لين يسمحوا لك باغ اكزومبل انت في لا باز دوني تكرييها كيما في لا باز دوني في لا باز دوني on a créé une base donnée par exemple pour le mode l'utilisateur par exemple système ou le mot de passe ERCLA ياك هكا درتو في لا باز دوني. alors on connectيو لا باز دوني هذيك ومن بعد on exécute les requêtes pour ajouter نديرو insert into pour modifier si update pour supprimer si par exemple delete par exemple ainsi de suite. هذا المورسو دو بروغرام بعد نحوسكم عليكم جو في فوز انفواي ولا شوفوا ديروا في جوجل برك ميم في اليوتيوب تلقاو بزاف لي ديروا كونيكسيون جافا افيك لا باز دوني. كونيكسيون جافا مادام هذا زياده كاين الكود يبقى فيكس لي حب نو هذا لي حب يخدم لي حب يخدم بلا باز دوني. داكور مادام عندك اليوم تاع مليح بعثيه لنا. نت بينز دير داونلود نت بينز وخلاص واش ما نعطيك اليا دوك نبعثه لك نت بينز داونلود لي ليا كامل نورمالمون سون فونكسيوني. فوالا مادام تقدري تبعتي لنا زعما كل حاجه شحال عليها باش نعرفوا واش نديرو واش ما نديروش.
خدم لا بليبار لا باسكو بون جو بونس با بارتي لو خدمها طون في حيكفينا الكود. ماذا. Non, la charte graphique قلت لكم la charte graphique لو les interfaces ou la base de données sont pas notées يعني وين par exemple تدي لك لي نوت راح تدي على باسكو 10 ولا la plupart راح نحطها لي كود و l'exécution les fonctionnalités تاع البروجي. مي هذه la base de données les interfaces graphiques c'est noté par exemple c'est 4 points ولا 4 points ولا je l'ai pas noté, mais je l'ai pas fait la notation, mais مش حنحط une grande chance في une chose ما قريتوهاش في فهمتني. bon هاي NetBeans voilà اللي بعثت لك NetBeans pour télécharger NetBeans. Merci madame. Merci. De rien. Une autre question. Oui, s'il vous plaît. Madame, quel package نخدمو به باش نديرو l'interface? Non, les interfaces sont des classes. تكري كيما عندك file new class. هذاك partie statique, partie les interfaces graphiques c'est file new JFrame. تاجوتي هذوك لي فورم كيما كنا في الدلفي كنا نكريو فورم 1 فورم 2 فورم 3 في جافا سي JFrame. تخرج كيما لا فورم كيما لا فورم تاع دلفي وتاجوتي لي بوطون تاجوتي لي شونط سيزي تاجوتي لي موني تاجوتي لي ليست دي رولونت وتبروغرامي هذوك لي نوت هذا لي شوز. D'accord, merci. Une autre question. C'est le package c'est Swim. Oui. Donc je vais chercher au moins par exemple un tutoriel في الانترنت كش ما نلقى حاجة. Ça vous permet de créer par exemple les interfaces graphiques en utilisant Eclipse ونبعثها لكم. Est-ce qu'on peut faire le code après on fait l'interface graphique ou bien il faut commencer par l'interface graphique? Bon, c'est difficile quand tu بداي directement بالcode ومن بعد تروح les interfaces graphiques c'est difficile. C'est pas impossible mais c'est difficile. Mais si tu travailles directement à les interfaces graphiques, commencer directement à les interfaces graphiques. فهمتي؟ تقدري ديري الكود كوتي كلاس par exemple les classes les attributs les constructeurs les getters les setters. Mais par exemple les parties تاع الgraphisme pour ajouter le graphisme في الكود c'est difficile. Le mieux de commencer directement par l'interface graphique. Sinon faites oui. Madame, c'est quoi les interfaces graphiques? وشنو les interfaces ما شفناهمش تدي؟ ما شفناهمش نو الانترفاس جرافيك تقراوهم نورمالمون على فان في لا فان تاع الاخر. شفت واش درنا في دلفي في لا باز دوني كما كرينا انفورم خي تكريي دير فايل نيو فورم تخرج لك هذاك انترفاس فورم ومن بعد في الفورم تاجوتي لي بوطون تاجوتي شونط سيزي تاجوتي موني تاجوتي باغ اكزومبل ليست دي رولوند كازا كوشي. Oui, la même chose في جافا. هادو سميوهم لي انترفاس جرافيك. فهمتني؟ بصح واش ناجوتيو؟ j'ai pas compris. Par exemple, عندك la classe client. Oui. La compte, vous allez ajouter un compte pour l'ensemble des clients de notre système. Oui. Dire par exemple une fenêtre, dire le nom, le prénom, par exemple la date de naissance, les renseignements des clients.
بعد sont du champ de saisie à la fin dire un bouton. Bon, quand vous avez rempli les champs de saisie, quand vous cliquez à le bouton, c'est-à-dire vous allez déclencher la commande insert into ou ajouter un client dans la base de données. Ah, d'accord. فهمت؟ Oui. هذه ثاني Une عليها autre نوت question? مثلا. Non, قلت لكم partie graphique c'est noté. Écoute, J'ai pas entendu. voilà. Oui, c'est noté. D'accord. Madame, est-ce qu'on peut faire le code après? Voilà, une autre. Amazing Hadi. Madame, une question sur la fonctionnalité d'affichage de la liste des produits commercialisés, la quantité dans le stock. S'il n'y a pas des clients qui vont acheter, je veux dire, il n'y a pas d'application dédiée pour les clients. Qui peut acheter, autrement dit, qui peut changer les données du stock. Les données seront les mêmes formes initiales. Si l'agent commercial, il change les informations du stock, ou il ajoute, sinon, faites un administrateur. Faites un administrateur pour toute l'application, c'est pour le gestionnaire du stock. Tu peux ajouter un gestionnaire de stock pour ajouter, modifier, supprimer les produits. Ou bien c'est l'agent commercial. L'agent commercial, il peut jouer le rôle de le gestionnaire du stock. Soit avec deux solutions. Soit tu vas créer un gestionnaire de stock, soit l'agent commercial qui va occuper toutes les opérations concernant la gestion du stock, c'est-à-dire ajouter un produit, supprimer un produit, demander un produit, ainsi de suite. Joanna, est-ce que c'est Joanie ou là? C'est Joanie, madame. L'essentiel, vous comprenez? Oui, je veux dire donc, on fera un utilisateur administrateur. Ou bien l'agent commercial, c'est l'agent commercial qui, vous avez ça dépend de la vision de le projet. إذا شفت باللي l'agent commercial كما نقولوها peut occuper la fonction, d'accord? Sinon, faites un autre utilisateur ou l'administrateur qui occupe les fonctionnalités. Parce que madame, باش يكون عندنا les informations sur les produits commercialisés ou les produits vendus, لازم يكونوا des clients ou une application dédiée aux clients qui va acheter, qui va changer les données. Donc, elle va changer la base de données. C'est-à-dire une partie d'application concernant la gestion du stock, une partie de l'application concernant la vente en ligne ou les clients. Oui, voilà. La vente en ligne. Oui. L'achat et la vente en ligne. Donc... Oui, la gestion du stock, c'est par exemple l'ensemble des opérations internes pour le système. Ah, d'accord. C'est-à-dire on aura deux parties, gestion de stock et gestion du client. Gestion du client, c'est l'achat et vente en ligne. Et داخله فيها les commandes. D'accord, madame. Une autre question? Tu peux travailler un code, une application ou bien un code simple comme on a fait pour le TP, les classes tag, les fonctionnalités. Vous créez un menu, voilà, et vous exécutez votre menu pour la gestion du client à part, la gestion du stock à part et la gestion de produits à part. Ou bien pour la gestion du client, on a un seul menu. Pour la gestion de produits, on a un seul menu. Pour la gestion des stocks, on a un seul menu. D'une manière simple. Si vous n'avez pas le temps pour faire la charte graphique ou bien les interfaces graphiques, tu peux travailler d'une manière... Madame, كما درنا في التي كما درنا في التي بي, oui.
c'est noté, ou si le tout est bien, tu dis la note comme normal. C'est pas la meilleure note qui m'a à 19 là, mais quand même, on laisse les gens qui travaillent la note. Mais il n'y a pas plafond des notes. Il n'y a pas. Une autre question. Une autre Madame, question. est-ce qu'on